Мелочки вон. Эй, кивеле, метери ырӑ та ӑшӑ эсӗ! Яла кайнӑ. А кулон тухать ты. Кустарики. Асатте, айван-ҫке асатте, мӗн тӑватӑн-ха капла? Акӑ ҫарӑк кӗлкӗрсе ҫитрӗ. Кӑларса сире ҫитерес тетӗп-ха. Ой-ой-ой, мӗнле аван ӳснӗ. Эп, эпӗ часах килеп, асатте, ҫиччас. Аха, аха. Карина да? Ӑхӑ, питӗ лайӑх ларать-ха. Эй, асламӑш, кил-ха, кил, пулӑх. Халех, халех пыратӑп. Ака, Надя. Атя, тыт мана. Хатӗр, пӗр, пӗрре, икӗ, раз. Кайса тен-ха мӑнука. Ӑҫта эсӗ, мӑнукӑм, кил-ха ҫарӑк туртса кӑларас. Аҫупа аннӳ ӗҫрен килнӗ ҫӗре салат тӑватпӑр. Халех-халех пыратӑп. Атя, тытӑ! Тытрӑмӑр. Пӗрре, иккӗ, раз. Ой-ой. Капла пулмас, мӑнукӑм чӗнсе-ха юлташсене. Сейчас, асатте, пурне те чӗнеп. Кампур, Кампур, кил часрах. Хам, хам, ҫитрӗм, хам. Ҫаклан часрах. Ҫарӑк ҫулса кӑлармалла. Ҫаррак тутлӑ пулмалла, пулӑшас. Алер ҫакланнӑ. Пӗрре, иккӗ, раз, вот она. Мен тек ағаш ҫӳретӗн, кил ҫарракӗ турта кӑларар, ҫаррак пит тутлӑ тет, ҫаррак. Ҫаррак мӑр-мӑр тутлӑ мар. Ли, ҫакланнӑ. Пӗрре, иккӗ, раз, арам, пуҫар. Пи-пи-пи. Мӗнле мӗнле пи ҫарӑк мӑр-мӑр пирӗн тутлӑ, атя пирӗнпе туртӑнар. Ҫакланнӑ. Пӗрре, иккӗ, раз, арам, пуҫар. Ара мӗн ӗҫлеттересӗр? Акӑ ҫарӑк ҫӑлса кӑларас тетпӗр-ха. Ара кӑшӑвармалла кӑна, тымарне ҫемҫетмелле. Ҫас, лейка илсе килем-ха. Вот Надя улӑштарчӗ Надя. Ак ҫапла, ме-ха тух-ха. Ҫарӑкне Ура! Аван иккен, аван! Ура! Аттеҫӗм! Ура! Аннеҫӗм! Ҫамрӑк ҫӑлӑнчӗ, салат ҫиетпӗр халь пурте пӗрле! Карина, наверное, так.